Pasok tayo pre sa liba, kahit dalawa lang tayo, pwede na yan. Dito yan Perts oh, nandito yan Perts oh. Oh, buti di tayo nakabangga doon, delikado tayo doon. Nagkabog si ano eh, baka eh. Wild drip pa. Banking man. Uy! Banking man. Nandito yung Perts oh. Huli. Huli ka boy! Natataranta sila guys eh. Natataranta sila eh. Hindi nila alam kung anong gagawin nila eh. O yan, nakapriyaw. Sa mid priyaw. Bagang! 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 Ubos! O, kita nyo yun, pre? Ubos! Kita nyo yan?